Койгортса Гриваын сотчӧм школа стрӧитасны выльысь. Та йылысь юӧртіс регионса веськӧдлысь. Владимир Уйба воис сэтчӧ, кыдзи тӧдмаліс лоӧмтор йылысь. Казьтыштам, Гриваын школа ӧзйис челядьлӧн велӧдчигӧн. Петкӧдісны 44 мортӧс, на пиын 38-ыс челядь. Некод эз доймав. Кусӧдчисны 30 морт да 10 техника. Отсасьны босьтчисны и сиктсаяс. Петкӧдісны стрӧйбаысь оргтехника, эмбур, кабалаяс. Кусӧдчисны асылӧдзыс. Артмис видзны школалысь мӧд джын мӧй кирпич стен сайын. Мам-бать шыӧдчисны отсӧгла Владимир Уйба дорӧ. Регионса юралысь пасйис: ӧні мӧвпалӧны стрӧитчӧм йылысь, сьӧмыс эм. Родители очень беспокоятся, спрашивают, звонят нам. Мы никого не бросаем, только всё строим. Ну, не волнуйтесь. Не волнуйтесь, не волнуйтесь. Всё, сейчас самое главное понять, либо мы к этой пристраиваемся дальше, либо там, ну, просто место-то обжитое, по идее, это надо здесь. Но говорят, нельзя строить там, где сгорело. Сейчас я задание дал, нашли сейчас проект на 40 мест школу, но там надо 2 гектара земли, сейчас же нормы такие по земле. Такӧдӧ Россияса Следственнӧй комитетӧн веськӧдлысь Александр Бастрыкин тшӧктіс висьтасьны Койгорт районса Гриваын лоӧмтор туялӧм йылысь. Кутшӧмсюрӧ СМИ юӧртіс, мый кусӧдчысьяс воисны ватӧг, такӧдӧ и сиктын ваыс эз вӧв. Но прӧверка петкӧдліс: ставыс подулавтӧм. Кусӧдчысьяслӧн вӧлі ставыс, мый колӧ. Водзвыв чайтӧмъяс серти, пӧжарлӧн помкаыс — би провод торксьӧм. И кыдзи юӧртіс велӧдан министерство, велӧдчыны челядь заводитасны февраль 12-ӧд лунӧ.